Dans la petite ville de Saint-Pierre, où le ciel était toujours bleu et le soleil brillait sans cesse, tout le monde connaissait Gio, le jeune chanteur aux voix émerveillantes. Il était impossible de passer une matinée sans entendre ses chants joyeux résonner dans les rues, emplissant l'air de magie et de joie. Gio avait une voix qui pouvait émouvoir les cœurs et raviver les esprits. Il chantait avec une fougue inébranlable, comme si chaque note était un cadeau pour les gens qui l'écoutaient. Tout le monde aimait Gio, y compris les enfants qui s'amusaient à danser sur les trottoirs, les femmes qui se laissaient captiver par ses airs mélodieux, et les hommes qui, après une longue journée de travail, se rapprochaient de la rue pour écouter sa chanson. Les parents, qui avaient grandi avec les chansons de Gio, lui faisaient confiance, car ils savaient que son chant était une potion pour ranimer l'esprit et réconforter l'âme. Mais Gio ne chantait pas uniquement pour les gens de Saint-Pierre. Il chantait pour les voyageurs qui passaient par la ville, pour les touristes qui venaient de loin pour découvrir l'authenticité de la région, et pour les habitants qui vivaient à proximité. Il chantait pour tous, sans distinction de race, de langue ou de culture. Son chant était un langage universel, qui pouvait être compris par tous, sans traduction ni interprétation. Un après-midi, alors que le soleil commençait à se coucher, Gio décida de chanter en public pour la première fois. Il s'installa sur un échelon, au centre de la place du village, et commença à chanter. Ses voix s'élevaient vers le ciel, comme si les notes étaient des étoiles qui apparaissaient dans le firmament. Les gens s'arrêtèrent, ébahis, pour écouter ce chant qui les transportait dans un monde de rêve. Le soir, lorsque le soleil disparut à l'horizon, Gio s'arrêta de chanter, laissant le silence s'établir sur la place. Mais les gens ne partirent pas, car ils savaient que le chant de Gio ne se terminait pas là. Il continuerait à vibrer dans leur cœur, comme un battement de tambour, résonnant dans leur esprit, comme une mélodie que l'on ne pouvait pas oublier. C'est Gio, le chanteur de Saint-Pierre, disaient les gens, en secouant la tête, comme si cela expliquait tout. Et ils savaient que, chaque fois qu'ils entendraient sa voix, ils seraient transportés dans un monde de joie et de magie, où tout était possible, et où l'amour et la musique s'unissaient pour créer un univers sans fin.